Kommune Kujallermiit nuttarneq annertuvoq, unammilligassarpassuaqarpoq, aammali periarfissarpassuaqarpoq. Apeqqutaaginnalerpoq kommunimi politikerit qanoq iliussanersut kommunip ingerlalluarnissaa anguniarlugu. Akunnermi ataatsimi qineqqusaartitsinermi oqallinneq apeqqarissaarnerusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermik qinigassanngortittut tikilluaritsi. Nunatsinni aningaasaqarnikkut sukarsuarnik taasartakkatsinni takornariaqarneq aamma ilaalluinnarpoq, aammalu kommunini tamani immaqa takornariaqarneq siuarsarneqarniartutut taaneqartarpoq. Taamatullu aamma ukiumiit ukiumut amerliartuinnartut nunatsinnut takornariartalernikuupput. Takornariaqarnermi namminersortunngorusuttunut aqqutissiuussineq qanoq sulissutiginiarpisiuk, Gerhard Atassummiit? Ja, Atassut tungaaninngaanniit sulissutiginiarparput taanna inuutissarsiut annertusaqqinnissaa. Tassami pingaaruteqarluinnarpoq annertusarnissaa, tassa mittarfittaalerpugut. Taavalu maannakkut inuutissarsiut maannakkut pioreersut annertusarnerat saniatigut pingaaruteqarluinnarpoq taanna annertusarnissaa. Mittarfittaanerup kingunerusussaavaa tassa annertunerusumik tikinneqartarnerput. Kisiannili piareersimasariaqarpugut taanna pitinnagu. Taamaattumik maani ilinniartitaasarneq nunatsinni taanna aallulluarneqareersoq aamma suli aallulluarnerusariaqarpoq. Taavalu aamma takornariartitsisut imannak piareersimasariaqarput soorlu angallassinnaanngorlugit, soorlu Thule Hesbyvisen taaneqartartut tamakkua ingerlattariaqarparput, taavalu aamma piniartitsisinnaanerit tamakkua annertunerusumik uagut nunatsinneersuninngaanniit aammalu qinnuteqarpata tapersersorlugit, taavalu aamma taamani soorlu annertunerusumik ilisimasaqarsimanngippata uagut politikerit tungaaninngaanniit kajumissaarilluta taamannak amerlanerusut pisinnaaniassammata. Tassami maannakkumut ilaatigut amerlavallaarujussuaqaaq nunat allaninngaanneersut taamannak suliaqarnerat. Uagut annertunerusumik inuutissarsiut taanna aallaqqaataaniilli tigusassagaluarput, tiguartortariaqarparput. Uani qanoq namminersortunngorusuttut takornarialerinerup iluani qanoq aqqutissiuukkusuppisigit? Siullermik aqqutissiuukkusupparput aamma uani hoteleqarnerup tungaatigut akunnattarfiit taavalu aamma unnuisarfiit taava aamma savaatillit amerlanerusut tassani peqataasinnaaneri aqqutissiuullugillu. Ikippallaarujussuaqaaq maannakkut savaatillit soorlu maannakkut taamani suliaqartartut. Amerlanerusariaqarput. Aap. Taava aqqutissiuussineq uaniippoq taamani suliaqarusuttut aningaasat tungaatigut tapersersornissaat kommuniminngaanniillu inuutissarsiornermi immikkoortortaqarfik tamakkulerisoq taavalu aamma tamakkuninnga suliallit peqatigalugit. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Stine Egede apeqqut aamma taanna. Ja, qujanaq. Inuussutissarsiut taanna qangaaniilli ingerlanneqaraluarpoq. Kisianni uagut silattorpugut turistikerartik. Qanga qangaanerusoq sapangaaqqanik tunisassiorneq annertoorujussuaq, meeqqat allaat ilanngullutik atorneqarnikuuvoq, tamakku uterteqqittariaqarparput ilaatigut. Kisianni kommuni nammineerluni massakkut Destination South Greenlandimut aningaasaliisarpoq massakkut ukiumut 1.035.000. Taakkua agguataarigaapput aningaasat aalajangersimasut sumut atorneqarnissaat adresseqareerlutik. Aamma taanna isima ajunngilaq. Kisianni kommuni piumassuseqarnerusariaqarpoq suli annertunerusumik aningaasaliinissamik. Tassami, tassaniimmat tunngaviliisussanik periarfissiuussinissanillu aallarnisaasussanik soqutiginnitsitsilerneq. Kiisalu aamma inuussutissarsiutinik, inuussutissarsiornermik siunnersortinik tulluarsakkanik tamakkuninnga. Ilaatigut Island suleqatigisinnaavarput naaporigatsigit aamma siunissami ilimanartorujussuummat turistilerup tungaatigut annertuumik suleqatigissagipput. Ilinniagassavut amerlaqimmata, naqqaninngaanniit sulisussaagatta, kisianni tassani pinngitsoorneqarsinnaanngilaq aningaasat annertuut atorneqarnissaat aallaqqaataanut. Annertoorujussuarmik kommunimut uteqqitsissaammata. Qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Christa P. Isaksen aamma apeqqut taanna. Ja, uagut Siumuminngaanniit sassarpugut, Nunatta Asasatta, Kommune Kujallermi, inuiaqatigiinni suliassat sapernagit mersorinagilli suliarissallugit. Nalunngilara suliassat ilaat artornarsinnaasarput, kisianni ataatsimoornikkut inerisarsinnaavagut. Qularutigineqassanngilaq Siumuminngaanniit takornariaqarnermut tunngatillugu suliassaqaratta. Nuna manna Kommune Kujataani, Nunatta Kujataani takornariaqarnissamut periarfissanik amerlasoorujussuarmik peqarpugut. Ineritittassaqarpugut illoqarfinniikkuttaaq nunaqarfittatsinniikkuttaluunniit. Nunaqarfippassuasiit ilaat oqaluttuassanik ulikkaarput. Qassiarsuk qiviaannaritsigit, Igaliku qiviaannaritsigit, Alluitpaakkit, Narsaq Kujalleq amerlasoorujussuupput, taamaammat periarfissat amerlapput. Nuannaarutigaarput Kommune Kujallermi aamma ilaatigut takornarialerisut DSG-mik Destination South Greenlandimik aallartitseqqinneranni inuiaqatigiit tamatta suleqatigiilluta, pilersaarusioqatigiilluta, imaaginnannginnami takornarialerisut kisimik tassani pineqassasut. Innuttaasut tamatta peqataasariaqarpugut, ineriartorteqatigiittariaqarpugut, pilersaarusiorluta suut inerisarsinnaanerunut. Pisitsitsinermi periarfissanik ulikkaarpugut, maani illoqarfitsinni tasersuarujussuaqarpugut, assigiinngitsunillu suliaqarsinnaalluta. Pilersaarutigaarput aamma isumasioqatigiissitsisarnissaq ukiut tamaasa, taamaalilluta takornarissat Siumungaaq pilersaarusiorluarneratigut inerisarsinnaagatsigit. Mittarfittaalerpugut, aamma pilersaarutigaarput illoqarfinni allani mittarfinnik pilersitsisinnaaneq, taamaalilluni taakkua tikitassat orniginarsarlugit aamma ingerlassinnaalissagatsigu. Aamma UNESCO pillugu eriagisassat oqaluttuassartalerujussuit piareeraluttuinnalerput, aasamut tusartussaassavarput ilanngunneqarsinnaasanerluta. Taamaammat uagut pilersaarusiornermut ilaavugut, ilaatigut aqquserngit pisiffigineqarsinnaasut allagartalersuinerit aammalu piffissaq suut sumiinneri ersarissumik aamma takuneqarsinnaaniassammata. Umiarsuarpaarujussuit tikittarput takornarissat. Nunaqqataasut peqataasartut amerlasoorujussuupput, aamma suliffeqarfiit namminersortut, unnuisarfiitsillit, vandrehjemmiitsillit, suleqatigiilluta tamatta innuttaasuut taanna kivissavarput. Qujanaq. Stine Egede, Inuit Ataqatigiinni nappaavutit. Ja, takornariaqarnermi nunap eqqatsinniit aningaasarsiorneq annertoorujussuuvoq, assersuutigiinnarlugu Danmark 37 milliarder sinnerlugit isertitsisarpoq. Islandimilu aamma takornariat 2 millioner tikiliivippaat. Taamaakkami nunatta takornariaqarfittut soqutigineqarnera aamma taamaammat alliartorpoq. Silarsuarmi pissutsit ilaatigut peqqutaallutik eqqissiviilliornerat allallu turistit eqqissinartumut nunamut sunnerneqarsimanngitsumik imaluunniit attorneqanngitsutut ittumik ornitaqarusupput. Taamaattumik aamma qujanarpoq massakkut annertunerusumik takornariaqarneq eqqartorneqalermat. Tassami maani Kujataata tungaani suliffissanik taasissoqartorlu amerlanertigut kuannersuit taaneqartarput. Allaanngilaq allanik periarfissaqanngitsoq. Taamaammat turisteqarneq soqutiginartoq maani Kujataani nerisassagitsigi, silarsuarmiunillu ornigarneqarnerput annertusassagitsigi, kuannersuit tunulliullugu turisme assut annertuumik annertusassavarput. Taamaakkami mittarfik maani pinngorpat silarsuarmi ammassuugut tassa Islandikkoorluta. Suna tamarmi tikinnissaa ajornaatuararakasinngussaaq. Narsami Nanortalimmi Alluitsup Paanilu mittarfinnik naatsunik pinngortoqarpat itilliarsullu una sipinneqarpat. Tassami itilliarsuk Inuit Ataqatigiinninngaanniit massakkut Inatsisartuni siunnersuutigaarput ammarnissaa. Taanna periarfissiisoq aamma annertuumik kujammut Nanortalikkut tikillugit Nanortalik eqqaani takornariarfissat kusanartorsuit nunat periarfissaapput, qaqqarsuit portusoorsuit taqqavaniipput, allanik takussaanngitsut maani inoqarfinni. Taamaattumik periarfissat tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit Siumut ungasissumik eqqarsarluta pilersaarusiussuugut. Ilinniartitaaneq service økonomi uddannelse maani ingerlanneqarpoq qaffasissoq, qujanartumik. Taava aamma adventure guides uddannelse aamma ingerlanneqarpoq. Tassani angallannermut, angallassisinnaanermut aamma ilinniarnermut imaqarpoq. Saniatigullu aamma guide uddannelse ingerlanneqarpoq. Qujanaqaaq tamakku aallartereersimammata. Kisianni aamma puigussanngilarput inuileqarpugut, aajuna Narsamiippoq. Inuilik qangali aamma ilinniartitsivoq igasunik, saqisunik, allanillu ulluinnarni ikiortissanik sulisussanik. Taamaattumik tamakku ilinniarnerit periarfissat annertusassavarput, piareeqqaniassagatta turisterpassuit takkuttalerpata ukiuni qaninnerni. Aa, qujanaq. Uani Kommune Kujallermi takornarialerinermi suliaqartoq Destination South Greenland ukiumut 1 million koruuninik aningaasaliiffigineqarsimavoq, eqqaaneqareerpoq. Ilumut tamanna naammappa? Gerhard Petersen Atassumminngaanniit. Siullermik oqaaseqqaalaarlara aamma soorunami taamannak siuarsianiaraanni aamma aningaasaliineq pisariaqarluinnarpoq. Taamaattumik pisariaqartitsineq apertorlugu aamma aningaasaliisariaqarpugut oqarsimagutta siuarsianiarluta. Aamma oqarsimagutta taamannak taava aningaasaliisariaqarpugut soorlu talittarfitsigut, puttasutigut, taavalu aamma uani sulissutiginiartariaqarparput soorlu umiarsuarsuit taaneqarput. Maanga tikittarput amerlasuut. Taakkua akiliutaat landskassemut tuttarput. Kisianni kommunip aningaasartuutigai tamakkua. Taamaattumik aamma pissarsisinnaasariaqarpugut uagut kommunitut, kommunalbestyrelsimi iserutta suliniutigissavarput, taakkuninnga aamma pissarsinissarput. Tassami aningaasartuutigiinnarnagu aamma isaatitsiffigissariaqaratsigu. Ilaatigut uani piniartitsinerit imaat uagut eqqaarusupparput aamma taamannak umiatsiaararsortut annerujussuarmik aamma atorsinnaaneri tassani iluatigigatsigit. Taavalu soorunami Destination South Greenland tapersersortariaqarparput alliartuaartillugulu. Tassami taakkuusariaqarput ataqatigiissaarisut. Aningaasaliiffigineqarnerussava? Aningaasaliiffigineqarnerusariaqassooq ataqatigiissaarisussatut atorlugu Kujataata tamaat soqutigisariaqarmagu illoqarfik ataasiinnaq pinnagit nunaqarfiit taavalu aamma makkua takornariassat. Taava aamma eqqaalaassuara uani, Allamut sanguallaartinnak, Destination South Greenland pissangatigut, Stine Egede nappaavoq. Ja, aningaasaliiffiginerusariaqarpoq. Massakkut 1 035 000 iluanni 400 000 allaffissornermik atorneqartussat adresseqareerput. Taamaakkami nittarsaassinissanut allatigullu piorsaanissamut aningaasat ikittuaraakasinngoreerput. Ullumikkut suna tamarmi naleqartorujussuuvoq angalalaarnerluinnaq. Taamaattumik aningaasartaat taakku annertusarneqartariaqarput. Aamma nalunaarsorluartariaqarparput piffissami qanittumi takornariaqarnerup iluani kikkunuku sulerusuttut, kikkunuku periarfissanik massakkut ujartorillutik aallartereersut, ilaatigut paasinarmat suli tamarmik ilaasortanngorsimanngitsut uunga Destination South Greenlandimut. Aningaasaliissutit qanoq amerlatigissappat? Tassa taakku aningaasaliissut nalilerneqassapput paasilluarutsigit qanoruna amerlatigisut turisteqarnermut sulerusut maani Kujataani. Kikkunuku pilerisut, kikkunuku takorluugaqartut siunissami peqataarusullutik tamatuma ineriartortinneqarnissaat tungaanut. Taamaattumik inuit taakku katersortariaqarparput paasillugillu pisariaqartitsineq qanoq annertutigisoq taava kommuniminngaanniit nalilersueqatigissavarput. Qujanaq. Kirsten Isaksen, Siumut, apeqqutaaq aamma taanna. Ja, tassa qujanaqaaq isumaqatigeeqattorujussuugatta aamma tupinnarpallaanngilaq. Inississarsiit pingaartorujussuuvoq ilagivaat takornarialerineq. Taamaammat nalilersueqqissaasuugut, ilaasortat amerlineqarsinnaapput, oqareernittut nunaqarfittatsinni, namminersortuni, ingerlataqartuni, assigiinngitsorpassuarnik aamma suli peqarpugut ilaasortanngorsinnaasunik. Taamaammat inerisaanitsigut aamma taanna inississarsiit annertusiartuinnartilluni aamma nammineerluni aningaasarsiorsinnaaneq aamma annertusarneqarsinnaagami. Taamaattumik nalilersueqqissaarluta ingerlatissavarput. Ilaatigut uaniuna aamma oqaatiginiariga, nunatta avataaninngaanniit ila takornariaqartitsiartorlutik Kujataani aamma amerlapput. Taamaammat lokal aktørpartnerinik soorlu piumasaqaateqarfigisinnaavarput oqarluta. Nunaninngaanniit allaninngaanniit tikittartunut piumasaqaatigalugu pinngitsuuinnaq piffimmi ilisarisimannilluartut, pissutsinut nalunnginnilluartut, pinngitsuuinnatta suleqatigissagaat. Taamaammat uagut pinngitsuuinnatta tassunnaatut aamma Siumuminngaanniit sulissutiginninnissarput annertuvoq. Ja, qujanaq. Uani inuussutissarsiutip takornariaqarnerup inerisarnissaanut nunanit allaninngaanniit aningaasaliisoqarsinnaanera qanoq isumaqarfigaasiuk Siumuminngaanniit? Tassa oqaatigereerpara maannakkut soorlu nunaminertanik akuersariaqartarpugut ilaannikkut oqarluta tupersimaartarfissat aajukua, illuaqqanik tunngatillugu aajukua. Pinngitsuuinnatta qularnaartariaqavipparput nunaqavissut pinngitsuuinnatik peqataasarnissaat. Piumasaqaatitalertariaqarparput. Aamma nuna kusanartorujussuaq nunagivarput. Isikkivigissorujussuit, oqaluttuassalerujorujussuit, taamaattumik pinngitsoorsinnaanngilarput taakkua inerisarnissaannut, aammalumi angallassinnaanermut allagartallit, maannakkut ilinniartitaaneq annertusigaluttuinnartillugu, inuit nunaqavissut nammineerlutik aamma tassani inerisaasinnaanerat annertusigaluttuinnarmat. Oqaatigeqqiinnassavara taakku lokal aktørpartnereqarnissamut piumasaqaat annertusaannassavarput. Qujanaq. Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, inuussutissarsiornerup inerisarnissaanut nunanit allaninngaanniit aningaasaliisoqarsinnaanissaa qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassa apeqqutaaq aningaasaliissutit qanoq eqqarsaatiginerit. Unami imaakkami massakkut pissutsit piviusut imaapput. Nunami allamiut maani turisteqarnermut ingerlatsipput annertuumik. Uagutsinninngaanniit annertunerujussuarmik Kujataa eqqarsaatigissagutsigit. Avannaamiut Ilulissarmiut pikkorinnerujussuupput uagutsinninngaanniit siuarsimanerujussuupput. Qanoq taakku aallarfigisinnaava? Taakku aamma ilinniarfigissavarput. Ilisimasaminnik tunniussassaqartorujorujussuupput. Avataaninngaanniit aningaasaliissutit, soorunalimi aningaasaliissutaassappata imannak aallartitsiniarnernut piorsaanermut. Taakku iluatigissaqarput. Aamma periarfissanik taamaattunik ujaasissuugut soorunalimi. Kommunimi massakkut atorfinitsitsisoqarnikuuvoq aningaasanik fondinut ujaasisartussamik. Taamaattumik tamakku tamaasa periarfissat atorluarneqassapput. Una aamma ilanngutilaarusuppara, Gerhard Petersen taareeraluaraa, illoqarfinni imaluunniit nunaqarfinni tikittakkatsinni Kujataani tamaani, talittarfiit, ukiukkut peertartut, aseriasorujussuit, aningaasarpassuit atorlugit piorsarneqartuarput, iluarsartorneqartuarput ukiut tamaasa, turistinut ilaatigut niuffiussallugit nuannerunnaartartut. Eqqarsarluarluta tamakku aamma aningaasalersussavarput, imaanngitsoq ukiut tamangajaasa aningaasanik isaasalerlugu eqqaavigalugit. Assersuutigisinnaavara Qaqortukuluumi ulittarnerani tinittarnera apeqqutaatinnagu tummeralik. Kikkunnut tamanut niuffigineqarsinnaasut. Taama ittunik, sivisuumik atasinnaasunik iluarsartariaqaqattaanngitsunik talittarfeqarnissaq aamma pingaartorujussuuvoq. Qujanaq. Gerhard Petersen, nunanit allaninngaanniit aningaasaliisussarsiornissaq qanoq isumaqarfigaasiuk Atassummiit? Atassummi piumangaarneruarput tassa maani nunaqavissut taamannak aningaasaliisinnaappata. Taavalu aamma pingaartumik ikiuusinnaasut, soorlu aningaasaliisartut nunatsinninngaanneersut. Greenland Business, Greenland Venture eqqartorneqarsinnaapput. Tamakkua pisussaapput takusinnaagunikku imannak aningaasaliiffigisassasut. Aallerfigineqarsinnaapput taakkua. Kisianni tamakku pisinnaanngippata aamma ammaffigisariaqarparput piorsaaniarutta taava aningaasaliisinnaasunik avataaninngaanniit. Allatut ajornaqaaq taava ima taanna pigiinnarlugu sulisut tikissimasut imaluunniit sulititaasut tassani akileraarutaat kommunimi iluaqutissanngorlugu. Taamaattumik uagut ammaffigisinnaavarput pingaartumik annertuunik sanaartugassanik pisoqarpat. Soorlu immaqa mittarfiusinnaavoq uagut nammassinnaanngisarput allaninngaanniit aningaasalersortariaqartoq. Qujanaq. Kirsten B. Isaksen, Siumuminngaanniit nappaavutit aamma illit. Ja. Una oqaatiginiariga avaqqussinnaanngilarput aallarnisaanianut immikkoortortaqalernissarput maani Kujataani. Maannakkut aallarnisaasut soorlu suliffeqarfinnik takornarialerinik assersuutissaqqipput tassani. Aallarnisaasunut siunnersuisartut ungasippallaarujussuarput nunaqqataasunut. Taamaammat tikivillugit ornineqarsinnaasut pisariaqartikkatsigit taakkua avaqqussinnaanngilarput. Greenland Venture, Greenland Business, pinngitsuuinnat malinnaallutik, siunnersuillutik, inerisaanissamik avammut attaveqarnissamut. Nuna manna nunagivarput, pallinneqarsinnaanngitsunik, inerisarneqarsinnaasunik, peqqinnangaartumik, minguissiseqangaartumik. Taamaammat qularnanngitsoq una aamma nunani allaninngaanniit ornigarneqarnerujussuusinnaasut nittarsaasineq qaammarsaanerillu ingerlanneqarpat. Taamaammat aallarnisaanissamut immikkoortortoqalernissaq uagut Kommune Kujallermi Siumuminngaanniit taanna sulissutigissavarput aamma. Ja, qujanaq. Tassalu takornariaqarneq pillugu immikkoortoq siulleq. Kommune Kujallermi meeqqat sumiiffinni assigiinngitsuni meeqqat atugaat aamma assigiinngitsorujussuupput. Illersorneqarneq ikiorneqarnerlu Naammaginanngitsutut meeqqat illersuisuata nalilerpaa, taanna Qaqortumi tusagassiortunut kommunalbestyrelsimut saqqummimmat malinnaavugut. Angalanitta takutikkamiuk meerarparpassuaqartut ikiugassaagaluartut. Kanngutsaatsuliorfigineqarnerit kisianni aamma sumiginnagaanerit qaqinneqarneq ajortut apuunneqarneq ajortullu. Meeqqat imerajuttunik angajoqqaallit meeqqat illersuisuanut assigiinngitsunik aamma apuussaqartarsimapput. Sisarnerit, nerisassanik amigaateqarsinnaasarnerit, saaffissaaleqinerit, sumunnarfissaaleqisarnerit. Taakkuupput meeqqat apuussaat, taannalu ernumanaqqinnaartutut tigusariaqarparput. Aliasuutigivaa assut meeqqat amerlasuut angajoqqaat imerajunnerat ikiororujuttuunerallu. Meeqqallu aamma nammineq meeraqatit ikioroortarneri ernumagalugit. Kujataanilu meeqqat atuarisaasa naligiinnginnerujussuat aamma maluginiarneqarpoq. Kommune Kujalleq iluani naligiinnginneq annertoorujussuaq takuara aamma ernumanartutut assut isigivara, ilaqutarpassuaqarmat, imaannaanngitsorujussuarnik inuunilinnik taava meeqqaminnut pitsaasumik inuuneqartitsiniarnerminni artorsartut. Meeqqallu ikiortariaqartut pingaartumik Qaqortup avataani najugallit saaffiginnissutigineqaraangata ikiorsiiniartarnerup arriippallaartarnera aamma Kommune Kujallermut apuunneqartut ilagaat. Illoqarfinni tamani tikitatsinni nalunaarutigineqarpoq soorlu nalunaarutiginnittaraluarluni imaluunniit saaffiginnittaraluarluni ikiorserneqartariaqarneq aallaavigalugu oqimaatsorujussuusartoq taavalu sivisoorujussuusinnaasartoq, tassa taanna apuunneqarpoq innuttaasuninngaanniit meeqqaninngaanniillu. Nalunaarutiginnittoqartillugu susoqarneq ajorpoq imaluunniit kingaappallaamik suliarineqartarpoq. Nalunaarutiginnittoqartillugu pilertortumik sulisoqarnissaa kiap sulissutiginiarpaa? Kista, Siumuminngaanniit, qanoq? Tassa siullertut oqaatigineqartariaqarpoq innuttaasut tamaavitta pisissaaffeqarpugut nalunaarutiginnitsissaalluta. Innuttaasutut pisissaaffeqarpugut, annertusisamik pisissaaffeqarput atorfilittat, suli aamma annertunerusumik uagut qinikkatut inissisimasut pisissaaffeqarpugut. Taamaammat avaqqunneqarsinnaanngilaq iliuuseqarfigineqartartussaammata. Ilaatigut aamma siunnerfigisatta ilarivaat isumasioqatigiinnissaq. Attuumassuteqartut tamaasa peqatigalugit. Ajoraluartumik oqaatigineqartariaqarpoq nuna tamakkerlugu meeqqanik sumiginnaasarneq piuvoq. Aamma Kommune Kujallermi. Nunaqarfittatsinni, illoqarfittatsinnilu. Taamaammat attuumassuteqartut tamarmik, meeqqerivinni, atuarfinni, inunnik isumaginnittoqarfimmi, peqqinnissaqarfimmi, allamilu tamatta pisissaaffeqarnerput pillugu, qanoq iliuusissamik pilersaarisiortariaqarpugut. Maannakkut Kommune Kujallermi annertusaareerpugut sulisoqarneq qiviassagaanni. Januaarip aallaqqaataani aaqqissuussaanut allanngortinneqarpoq. Piffinni tamani sulisut ilaartorneqarput. Aningaasaliissutit aamma allineqarput. Qujanartumik aamma aningaasaqarnitta pitsaanerulerneranik aaqqissuusseqqinnissamut pitsaanerusumik ingerlatsinnaavugut. Unaana tikinniarsarigiga. Peqqussut assigiinngitsunik suliallit peqqussutaat, tværfagligt samarbejdsudvalg. Ullutsinni naleqqukkunnaavissimavoq, 1982-iminngaanneersuuvoq. Ullutsinni pissutsit allaanerungaarmata akisussaaqataanermik annertunerusumik aammalu ineriartorsimanittunnut naleqqunnerusumik peqqussuteqartariaqarpugut. Tamatuma qanoq ittuussava? Qanoq qapi? Qanoq ittuussava? Tassa akisussaaffimmik annertunerusumik tigusariaqarpoq. Angajoqqaat akisussaaffik annerpaaq tigummiarpaat. Aamma kommuni pisissaaffeqarpoq. Aamma peqqinnissaqarfik pisissaaffeqarpoq. Inuiaqatigiit tamatta pisissaaffeqarpugut. Tassani kivitsissagutta pilersaarusioqatigiittariaqarpugut. Atuarfiit qiviassagutsigit aamma nalunngilarput, immikkut atuartitsinermut nalunaarutit aamma 1998-ernissaat. Aamma taanna naleqqussartariaqarparput. Kisianni puiussanngilarput. Sulisut ilungersungaarlutik ullumikkut meerartaminnut sullisoqarput. Angajoqqaarparujussuaqarpugut ajunngitsumik aamma ingerlatsisuni. Taakkua mininneqartannginnissaat uanga Siumuminngaanniit aamma pingaaruteqarput. Ilaatigut maligassiuinerit, takillugu qanoq ingerlatsisinnaaneq. Aap, kivitseqataanermut ajunngitsortaraluarpoq, soorunami tamani taamaappoq, kisianni nalunaartoqartillugu suliap kinguaalavallaartarnera ernummatigineqarpoq, tamanna qanoq pitsaanerulissava? Ilumoorpoq ernumanarpoq. Aamma iliuuseqartussaavugut. Imigassamik atuineq annertuvoq. Ikiaroornartumik ajornartorsiuteqarpugut, inatsisitigut periarfissaanngitsoq inerteqqutaasut eqqunneqartarpoq. Taamaalilluni aamma meerartagut sumiginnarneqartarlutik. Taakkua annertunerusumik iliuuseqarfigisariaqarparput, nalunaarutiginnittarnerit appasinnerpaaffissaaniitittariaqarparput. Ilaqutariit ataatsimoortillugit sullittariaqalerparput. Ilaqutariinnik sullissiviit annertusarparput, Siumuminngaanniit aamma taakkua annertunerusumik suliarinissaannut piareersimavugut. Aap, qujanaq. Atassumminngaanniit Gerhard Petersen. Qujanaq. Apeqqut imaannaanngitsoq meeqqakaatut taavalu aamma atugarliortut. Kommunalbestyrelsi maani annertoorujussuarmik sumiginnaasimavoq. Una utoqqatsissutaasanngilaq, kommunit allat taamaapput. Tassa sumiginnaaneq annertoorujussuaq uani pineqarsimavoq. Sumiginnaasoqarsimappammi ilissi qanoq pitsanngorsarniarpisi? Uagut pitsanngorsarniarparput, tassa isiginngitsuusaaginnarnagit pisussaaffeqarput. Taamaattoq tamakkuninnga suliallit suliaqassallutik taamaattumik. Amigarsimammata taava siunnersuuteqarpugut ilaatigut siammarnerunissaat illoqarfinni, soorlu Nanortalimmut, Narsamut, taamaalilluta aamma taakkunani ajornartorsiutoqarmat. Taavalu aamma siusinaartumik taamannak pisoqannginnerani annertunerusumik suliniuteqarnissaq. Tassami kingusinaaraanni taava pisoq pereersoq aaqqinniarsaralugu nukipparujussuit atorneqartarput. Nukiit annertunerusut atorneqartariaqarput siusinaarluni taamani ilaqutariit ajornartorsiut takugaanni. Immaqa assersuutigalugu ilinniartitsisut tungaaninngaanniit tuttaqartoqarsimasinnaavoq una meeraq ajornartorsiorpoq oqartussanut socialeqarfimmut. Taava taakkua erngerlutik suliarisariaqarpaat. Aap, tamatumik, qujanaq. Sukkanerusumik sulissapput, qujanaq. Aap, qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Stine. Qujanaq. Aallartissutigisariaqarpara 2013-imi qineqqusaarluta naammassigatta isumaqatigiissut Kommune Kujallermi partiit tamattaalluta atsiuarput pitsassuaq. Taanna taassuma kingunerivaa Inuit Ataqatigiit isumaginninnermi ataatsimiititaliaq akisussaaffigilermassuk. Tassani ilungersorsimaqaagut aqummi aporfissalersorneqarnerput ajoraluartumik qullersaninngaanniit paasinninngitsunik isumaginninnermi sulisut assoruttut ilungersortit oqinnerusumik atugassaqalernissaa pillugu ilungersorsimagaluarpugut ilaatigut, una aamma naatsunnguamik eqqaalaassavara, pisut taassuma ingerlanerani ajoraluartumik uanga udvalgsformandiinerma nalaani uinnik annaasaqarpunga. Taava piffissaq sivisoorujussuaq peqanngittariaqartarlunga tassani tassami inissisimaninngaanniit. Taava taassuma nalaani tullersortiga Siumuminngaanneersoq taartaasarpoq. Kisianni ilungersungaarluta una anguniarsimagaluarparput, struktur allanngortereeratsigit atorfiit inittalerneqarsinnaanngitsut, allatut taaguiserlugilluunniit qaffasinnerulaartumik aningaasartalerlugit tassami soqutiginartunngorsarniarlugit. Kisianni allaffissornermi pisortaanerminngaanniit itigartinneqarpugut. Taassuma tulliatut aningaasat, imaluunniit eqqissillutik sulisut suliassaminnik suliaqarniassammat pingasunngorneq matoqqasarnerup saniatigut tallimanngornermi aamma matoqqasarnissaq kissaatigisimagaluarparput. Kisianni taanna ajornartinneqarpoq aamma siusinnerusukkutaasunninngaanniit. Maannakkuminngaanniit taava qanoq Maannakkuminngaanniit tamakku tamaasa, una aamma ilanngutilaaqaassavara. Qallunaat Nunaanninngaanniit ikiorneqartorujussuunikuuvugut piffissap ilaani, suliassaatigut amerlaqimmata, sulisunnguagut malinnaasinnaanngimmata. Taakku sivitsorniarsimagaluarparput, suliassat ullumikkut allatut isikkoqarsimassagaluarput, akuerineqarsimagaluarutta. Taamaattumik siunissami uagut ilungersuutigissavarput sulisut iluamik paarilluarneqarnissaat, taakkuuppummi annertoorujorujussuarmik kivitsisissat, ulluinnarni sulisut iluamik nakkutigineqanngillat. Amerlasoorpassuarnik napparsimasarput, ajoraluartumik, tupinnanngitsumik, aamma kantiinaarutsitaanikuupput ila. Pausernerminiluunniit inissaarunikuupput ila. Tamakku eqqarsaatigiinnarlugit isumaginninnermi suliat taama oqumaalluinnaqqeqqissaartigisoq uagut Inuit Ataqatigiinni assut sakkortuumik ilungersuutigeqqissavarput atugassat pitsaanerulernissaat. Qujanaq. Gerhard Petersen, uani angajoqqaat soorunalimi aamma akisussaaqataapput, kommuni kisimiinngilaq, kisiannili meeqqat nuannernerusumik inuuneqarnissaat anguniarlugu angajoqqaat sanngiinnerusut qanoq tapersersorneqarsinnaappat? Tapersersorneqarsinnaapput aningaasatigut taavalu aamma aqqutissiuinikkut suliffeqanngippata suliffissarsiuullugit, ikiorlugit, makissinnaanngippata tasiorlugit, suliartuullugit, imaluunniit allatut ikiortariaqarpata ikiorlugit. Tassami ila inuuneq ingerlaqqittariaqarpoq. Uani taamannak pisut eqqartuinnarnagit siumungaaq ilaatigut uagut taakkartorikatta saniatigut isumaqarpugut timersoqatigiiffiit meerarparujussuarnik ilaatigut ima sammisaqartartut. Taakku annertunerusumik tapersersorneri taavalu aamma atuarfiit ilaatigut immaqa aamma taakkua ornittarlugit, taamaalillutik timersornerup tungaanut, peqqinnarnerup tungaanut saakkiartuaarlugit amerlanerusut, soorunami pinngitsoorsinnaanngilarput ilaatigut ajutoortoqartarnera. Kisiat ajornartorsiut sapinngisamik minnerpaaffiunitinniaraanni tamakku aqqutissaasariaqarput. Aa, qujanaq. Kirsten P. Isaksen, tassa imaanginnannginnami angajoqqaat piaaralutik sumiginnaasut aammali ikiortissaaleqisoqartarpoq angajoqqaannik meeqqaminninngaanniit meeqqatik pillugit tapersersorneqarusut. Tamakku qanoq sullinniarpisigit? Taamaattumik qujanartorujorujussuuvoq nalunaarisiorteqarmat. Tikilluarparput aamma suliassartaat tamaasa merserinagit suliarissavarput. Siusissuk iliuuseqartariaqarpugut. Meeraq pinngornerminngaanniit naak iluaninngaanniit pisariaqartitsisimaneq anaanaq, ataataq, ilaqutariit taakkua. Siusissorujussuaq iliuuseqarfigalugu aallartittariaqarparput. Aamma pinaveersaartitsineq annertuumik aamma suliarisariaqarparput. Oqareerpunga ikiaroornartut imigassarlu ajornartorsiutaaneri, pinaveersaartitsinikkut taanna annertunerusumik iliuuseqarfigisariaqarparput. Ilaqutariit ataatsimoortillugit katsorsartariaqarsimappata ilaqutariinnik sullissiviit, ilaqutariit illui. Ilaatigut maannakkut suliniutigisatta ilarivaa psykologinik arlalinnik atorfinitsitsinitsigut piffinni tamani angalasinnaasuni aammalu arlaatigut pisoqartillugu, angalanngikkaluarlutik toqqaannartumik skærmikkut online terapi atorlugu ingerlatsisinnaaneq aallartereernikuuarput. Tamatuma saniatigut avaqqussinnaanngisarput tassaavoq oqilisaasinissaq ilaqutariinnut. Maannakkut Kommune Kujallermi tamattaalluta qujanartumik missingersuutit aamma akuersissutigineratigut meeqqerivinni akit apparsarlugit aallartereernikuuarput. Appasinnerpaaffissaani taamaalilluta aamma ilaqutariit aningaasatigut periarfissarititaasut annertuneruniassammata, nammineq aningaasaatiminnik periarfissaat annertuneruniassammata. Tamatuma saniatigut sunngiffimmi sammisassaqartitsineq. Inuit tamatta nalunngilarput nuannaaleraangatta, qiimmaleraangatta, aliikkutassaqaleraangatta, sammisassaqaleraangatta inuunerinnerulertarpugut aamma, peqqinnarnerusumik inuuneqarusulertarpugut. Taamaammat taakkua annertoorujussuarmik aamma kulturikkut ineriartortitsinerit ingerlattariaqarparput. Imigassartorfiunngitsumik sammisassaqartitsinerit, unnussiuaartarfiit, orniguttarfiit, filmertarfiit, katerittarfiit, erinarsorfiit, assigiinngitsorpassuarnik Kommune Kujallermi piginnaanilinnut innuttaqarpugut, taakkua inerisarnerisigut aamma peqqinnarnerusumik inuuneqarnissarput aqqutissiuutissavarput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Stine Egede, angajoqqaat qanoq tapersersorneqarsinnaapput? Angajoqqaat ilaatigut tapersersorneqarsinnaapput siusinaartumik iliuuseqarnikkut. Tassami angajoqqaarpassuaqarpoq nalornisut. Ingammik tamatta meerartaarnikkut nalunngilarput siullerpaamik meerartaarluni qanoq nalunaartut amerlatigisut. Ila. Qanga ilaqutariit qanittunnguulluta ineeqatigiikkallaratta, imminnut ikioqatigiinneq annertoorujussuuvoq. Kisianni massakkut ilaqutariit avissaartuutiginngikkaluarlutik kisianni nunaqqatigiikkunnaarnikuupput amerlasoorujussuit, taamaalillutik inuusuttunnguit meerartaaqaartartut kiserliorlutik inuulertarput. Taamaalillutik ilaatigut immaqa nukissaarullutik allanut qanoq tapersersorsuaq sangusarput. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinni qineqqusaarutitit ilagivaat angajoqqaanngortunik, angajoqqaanngortussanik ilinniartitsisarnissaq, forældreuddannelse, pisariaqavipput. Aamma ima eqqaalaassavara una MIO rapportiani nalunaarutigineqarsimasut, nalunaarutiginnittussaaneq ullumikkut eqqaallatsiarneqarmat, MIO maaniinnermini nalunaarutiginninnerit 27 kommunimi ingerlassimavai. Sektortilsyn maaniikkami januaarimi takussutissaateqarsimanngilaq kommunimi suliassat taakkua nalunaarutigineqartut suliarineqarsimanerinik. Taamaattumik taamatut suleriaatsit taamaatsillugit kommunip ingerlariaqqinnissaa oqumaatorujorujussuarmik ingerlasussaavoq. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni ilungersorluta tamakku nalunaarutiginninnerit suliarineqartarnissaat piaarnerpaamik uuma uku nalunaarutigineqartut iluanni ilaatigut kinguaassiuutigut atornerluinerit arfineq-sisamat akuupput. Taava imaappoq oktoberiminngaanniit nalunaarutigineqarmata qaammatit pingasut qaangiummata suli soriarfigineqarsimanngitsut. Ila pissutsit taama ittunik akuerisinnaanngilarput, tassami kikkut tassani pilliutigineqarpat meeqqat. Ila meeqqat tatiginnittussat uagutsinnut sullissisunut innarlissanngilarput taamaalillugit innarlinneqarnerisa qaavatigut. Aa, qujanaq. Gerhard Petersen Atassumminngaanniit angajoqqaat pillugit nappaavutit. Ja. Tamatta immitsinnut aperisariaqarpugut sooruna tamaanga killissimasugut. Immaqa susassaqaqatigiinneq inuiaqatigiinni annertunerusumik sammineqarinneqarsimavoq. Taamaattumik 56-iinnannguulluta susassaqaqatigiinnerput annertunerujussuarmik sammisariaqarparput. Tassami immitsinnut tamatta akisussaaqatigiippugut. Pingaartumik meerartagut pineqartillugit. Kannguttaatuliornerit soorunami tamatta akuerinngisarput. Kisiannili ukiumiit ukiumut amerlasiartuinnartut. Isumaqarpugut uagut Atassumminngaanniit ilaatigut soorlu atuarfimmi eqqartorsinnaaneqartariaqartut tamakku soorlu inuiaqatigiinnerup iluani, fagip iluani tamakku eqqartorneqarsinnaasariaqartut, taamaalilluta immitsinnut susassaqartiginerput inuk ataqqisariaqaripput, kinaagaluarpat, kinannguugaluarpat, tassani ilinniutigineqarluni ilaatigut. Qujanaq. Kirsten P. Isaksen, Siumuminngaanniit aamma illit nappaavutit. Ja, uaniuna taanngitsoorusunngikkiga aamma pinngitsuuinnat ilanngullugit suliniarnissatsinnut ilannguttariaqaratsigu nunaqarfittagut. Imaaginnamik illoqarfinni kisimi ajornartorsiuteqartoq, aamma imaaginnannginnamik illoqarfinni kisimi ilaqutariit kaammattortarialernit peqartoq. Nunaqarfittatsinni qiviarutsigu suut iluatsippat, illoqarfittatsinni qiviarutsigu suut iluatsippat, suut piorsarneqarsinnaapput, suut kivinneqaqqittariaqarput. Uagut Siumuminngaanniit piffissaqanngilagut immitsinnut uparuartiitaalluta ukua susimannginnassiimmi eqqartuilluni. Siumut isigaluta siunnerfilertariaqarpugut, oqaatigereerpara. Januaarip aallaqqaataaninngaanniit atorfiit illoqarfinni tamani sullissisussat inittalersorneqarput. Aammalu atorfiit piusussat akuersissutigineqarput. Aamma atorfiit taakkua akissaasersorneqarnerini periarfissat allat akissarsiaqarsinnaanermut periarfissat allat ammaaneqarput. Taamaattumik uagut sulisut pikkorissut ilinniarluarsimasut aammalu nunaqarfittatsinni suleqatigiinneq suli annertuneq pisariaqartipparput. Tassunnajaasiit tværfagligt samarbejdsudvalg. Aammalu assigiinngitsunik suliallit meeqqerisut atuarfiit peqqinnissaqarfiit nunaqarfittatsinniit aamma qanimut suleqatiginerusariaqarparput oqaannarsinnaannginnatta kommuni kisimiilluni taanna akisussaaffigalugu kivittariaqaraa. Suleqatigiittariaqarpugut akisussaaffilersortariaqarparput ukuukkua qaqugukkut pisissaaffeqartut ukua suut kivissinnaavaat. Aatsaat suleqatigiinnitsigut imminut, ataatsit immitsinnut, ataatsimoorluta sulinitsigut taakkua kivissinnaavarput. Angajoqqaat suleqatigalugit aamma. Qujanaq. Stine. Stine Egede, Inuit Ataqatigiinni. Oqaatigissavara, ilungersorsimanerput suliassat annertoqimmata. Kisianni ajoraluartumik iluamik tigulluarneqarsimanngitsut. Qujaqaanga MIO-p rapportiliorneratigut saqqummiissinerat kingornatigut eqeertoqarmat. Uagut allatut ajornartumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit una aallartikkatta suleqatigiinnermut isumaqatigiissut qimattariaqarsimavarput, annilaangagigatsigu, piffimmi tassani akisussaaqataassagutta inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinerit pisimassappata annilaanganarami. Ila, allatut ajornartumik Qimattariaqarsimavarput taanna suleqatigiinneq. Pasineqartaraluarpugut udvalgsformandspostimik piumannginnat pisinnaannginnat suleqatigiinneq qimakkipput. Taamaattoqanngilaq. Uagut taakku pingaarnerutinngilarput. Pingaarnerutipparput inuit sullinneqarnissaat. Ingammik meeqqat pineqartillugit uani, ilaa. Tassalu sammisamut akissut kingulleq. Uani Kommune Kujallermi illoqarfiinnaanngillat aamma nunaqarfeqarpoq. Kommune Kujallermi utoqqaat nunaqarfinni najugaqartut amerlangaatsiarput, nunaqarfiillu inuerukkaluttuinnarsinnaallutik. Tamanna qanoq iliuuseqarfigineqassava? Gerhard Petersen Atassumminngaanniit. Tupinnanngitsumik taamannak nunaqarfiit periarfissaqarpianngitsut pingaartumik taamannak inuerukkiartorput. Tassami meeqqat soorlu 7. 8. klasse tikikkaangamik illoqarfittaminnik atuariartortarput. Taavalu aamma annerusumik ilinniagaqarniaraangamik sivisunerusumik tassani ilinniarfimmiittartut. Taavalu illoqarfimmi nuannersut, immaqa nuannernerusut inuusuttunut tamakku atuleraangamik soorunami ilaatigut uternissartik soqutigisarnagu. Taamaattorpassuugunarput nunatsinni. Nunaqarfimmi kisianni iluatigigutsigit qanoq iliussaava? Ja, taamaattumik uagut Atassumminngaanniit siunertaqarpugut nunaqarfiit periarfissallit, inuutissarsiornikkut periarfissaqarsinnaasut taamaalillugu piorsarneqarnissaat. Maannakkutut tusiapatsiinnarnagit. Tassa ilaatigut ilinniartitsisunik amigaateqarput, juumumut amigaateqarput, peqqinnissaq tungaatigut sulisunik amigaateqarput, ilaa. Tusiapattorparujussuit nunaqarfiit taamaattoq pinnagit, taava inuutissarsiornikkut periarfissallit taakku aallullugit ilinniartitsisulerlugit iluamik, taavalu aamma peqqinnissaqarfiit iluanni pitsaasumik sullinneqarneri. Periarfissaqanngitsut matuneqassappat? Periarfissaqanngitsut taava aamma ilaatigut soorlu taamatut tunngaviatigut oqartariaqarpugut, ajoqaaq uunga ikiorlusi uani periarfissaqarneruvoq, kisianni ikiuutissaagut inuiaqatigiittut uagut isumarput malillugu. Periarfissanik suliffissaanillu inissaanillu. Tassami tassani soqanngitsumi imaluunniit periarfissaqanngitsumi ilinniartitsisoqanngitsumi, peqqinnissaq tungaatigut ikiornerfeqarsinnaanngitsumi. Tassaniiginnaaraluaruni aamma nuannernavianngilaq. Kisianni taamatut aatsaat periarfissillu ikiorlugit taamannak aqqutissiuutariaqarput. Aa. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Stine Egede. Ilungersorluta nunaqarfiit malinnaatinneqarnissaat sulissutigeqqissavarput piffissami aggersumi. Kingullermik kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerup siuliani Inuit Ataqatigiinninngaanniit siunnersuuteqaraluarpugut nunaqarfiit ataatsimiittaliaqalernissaat. Kisianni taanna partiinit allanit tamanit itigartinneqarpoq. Sulissutigeqqissavisi? Sulissutigeqqingaassavarput pissutigalugu nunaqarfittavut qimataasorujorujussuartut misigisimapput. Amerlasoorujussuulluta nunaqarfinninngaanniit kingoqqisuugatta uumateqarfigisorujorujussuuarput assut. Aamma amerlalluta nunaqarfitsinni utoqqalinissarput naatsorsuutigivarput. Illoqarpugut taamaattumik ilungersungaarluta nunaqarfinni sullissineq pitsanngorsassavarput. Alluitsup eqqarsaatiginaritigut nunaqarferujussuaq 300 tungaanut inilik. Alluitsup massakkut fabrikki matuvoq, suliffissat allamik periarfissaqanngillat, siornakkut Inatsisartuni Inuit Ataqatigiinninngaanniit siunnersuutigigaluarparput Qolortorsuarminngaanniit innaallagissamik aallerfigineqarnissaa, kisianni taanna Siumukkut Atassutikkut itigartippaat. Taamaattumik massakkut aperissavakka: Siunnersuuteqaqqissagutta itigarteqqissavisi? Apeqqut taanna ingerlateqqippara. Siumut Kirsten B. Isaksen. Ja, Stine apeqqutaani aallartissutigissavara. Tassa aqutsinissamut maleruaqqusaq kommuninut taanna akimorlugu inatsisitigut unioqqutitsisimik aalajangersaasinnaanngilagut. Inatsisilerituup saqqummiussiffigivaatut oqaatigalugu taamatut isikkoqartillugu akuersissutigineqarsinnaanngitsoq. Periarfissaavorli siunnersuuteqartuaannaavissinnaanissaq taava inatsisitigut uniutinngitsumik periarfissamik annertuumik allatut suleriaqqinnissaq. Uani puigussanngilarput nunaqarfinni aqutsisoqaratta. Aamma maannakkut qineqqusaartut aallartippallammata neriuutigaarput taakku angusaqarluarumaartut. Taamaammat Asuli taamatut ataatsimiititaliami itigartitsinavissimasutut oqaatigineqarsinnaanngilagut. Illillu aallaqqaasiitinnut oqaatigisannut nunaqarfiit inuiaqatigiit ukiorterneranut tunngatillugu oqaatigisariaqarparput tassa Kommune Kujallermi nunaqarfittaqarpugut 11-lik. Savaateqarfippassuasiillu najugaqarfigineqartut. Uagut Siumumi ataatsimilluunniit pilersaaruteqanngilagut nunaqarfiit arlaannaaliinit matussallugu. Qanoq iliussavisit? Illuatungaani. Illuatungaani kommunimi pilersaarit ukiut sisamakkaarlugit nutarteriffigineqartartoq qanittukkut suliareqqammerparput. Nunaqarfittagut pingaaruteqigatsigit aamma tamattaalluta kommunalbestyrelsimi ilaasortaasut partiit suleqatigiilluta ataatsimiititaliamit kissaaterput malillugu. Nunaqarfiit tikinneqarsinnaasut tamaaviisa tikipparput saqqummiussiffigiartorlugit. Isumaat pingaaruteqaqimmat. Nammineerlutik nunaqartut illoqarfimminniluunniit, illoqarfiit pineqassappata nunaqarfiillu. Piginnittutut nammineerlutik siunnerfigisaat tusartariaqaratsigit aammalu anguniagaat. Taakkuummata pinngitsuuinnatik pilersaarutaannik sinaakkusersuilluta pilersaarusooqatigalugu ineriartortitsinissaq. Uani assersuutitut taalaarusutaaq tikikkusuppara, qanittukkut misiliivugut eqalugaarsuup aallarniutigalugu. Nunaqartut aammalu nammineq ingerlatsisut isumasioqatigiissitsillugit siunnerfeqartillugit, qulequtannut arfinilinnut sammisaqartillugit. Nammineerlutik siunnerfinnut tallimanut sanapput. Soorlu aalisarnerup iluani, naativeqarnerup iluani, takornariaqarnerup iluani, pinnguartarfinnut tunngasut, kafeertaarnissamut tunngasut. Taanna assersuutissaqqippoq aammalu aallarniutaalluarluni nunaqarfittatsinnut tamanut atuutikkusunnaqisoq. Taamaammat qanittukkut aamma ataatsimiititaliami eqqartuinermi akuersissutigineqarpoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit taanna periaaseq tamanut ingerlatissavarput nunaqarfittagut ineriartornissamut kivitseqataasariaqarmat peqataallutik. Qujanaq. Atassumminngaanniit Gerhard Petersen aamma illit nappaavutit. Ja, qujanaq. Uani utertiffigilaassavarput, Stina. Ilaatigut Alluitsup Fabrik matummat. Aamma Ammassivimmi tunisassiorfik matoqqavoq. Eqalugaarsunnut aamma matoqqavoq. Alluitsup Fabrik matummat. Qinnuteqaasuppisiuk aalisakkanik taamannak ingerlaannarnissaanut? Naamik. Uani issiagusi 14-iullusi kommunalbestyrelsimi. Taava suliniutissat tassa taamaattoq ingerlasariaqarput. Atassumminngaanniit uagut taamannak nunaqarfiit uumatinniaraanni taava tunngavissaqartariaqarput. Tunisassiorfiit taamannak suliaqartariaqarput. Isiginnaaginnarsinnaaginnarpugut ilaatigut nunaqarfiit 20 ataallugu inoqalersut, amigaateqaannavissut, taava oqaluinnavilluni tamaasa imaattoq torusupparput. Qanorlu iliuuseqarfiginagit. Taamaattumik tunisassiorfillit, taavalu aamma periarfissallit, taakku piorsartariaqarput, taavalu tassaniittoq ikiorlugit, aamma piorsarlugit inerisarlugillu. Qujanaq. Qujanaq. Uani nunaqarfiit nuerukkiartortut ilaatigut Naalakkersuisut nuna tamakkerlugu pilersaarusianni siorna saqqummersumi taaneqarpoq. Tassanilu nunaqarfiit amerlavallaarujussuartut Kujataani inuerutivinnissaat aarleqqutigineqarpoq. Taamaattoqannginnissaa anguniarlugu qanoq pilersaaruteqarpisi Inuit Ataqatigiit? Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut aamma ataatsimiilluni eqqarsaateqanngilagut nunaqarfiit savaateqarfiillu matunissaanut. Piffissaanngilaq. Massakkut turisteqarneq eqqartorparput siulliullugu. Periarfissarpassuaqarpoq nunaqarfittagut. Annertoorujorujussuarmik kalaallit periaasiinik savaateqarnermik inuussutissarsiuteqarnermik ilaa, piniarnermik pilinermik kipparsimanerit allallu tamaasa ilanngullugit periarfissarparujorujussuaqarput. Gerhard Petersenimut ilisimasimanngikkippajuk oqaatiginassavara pisassat nassarlugit Narsami nuupput, allamik ilaqqittariaqanngilaq. Nunaqarfiit konto aalajangersimasut Alluitsup Paani, ja, konto aalajangersimasut nunaqarfimmiulluunniit sianigisimanngilaat aningaasanik pissaqarlutik. Ukiut arlallit aningaasatissaqarlutik sianigisarsimanngilaat. Tassa imaappoq nunaqarfimmiut sullinneqarneri taama eqartigivoq ullumikkut. Nunaqarfimmiut aningaasat pissarsiarisartakkatit kommuniminngaanniit naammattusaaqqeqqissaarlugit ineriartortitsiniarsarinnerminni atortarpaat. Nunaqarfimmi qinikkat kommunip ataatsimiinnerinut aningaasanik pilersaarusiorneranut peqataasarput ataasiaannaavillutik, tassa ataatsimiinneq kingullerpaaq. Taanna allanngortissavarput uagut iseritta. Soorunalimi upernaakkut maajimi sinaakkusersuinermi nunaqarfimmi aamma peqataassapput. Immikkoortinneqassanngillat uagutsitut akileraartarput kommunitsinnut. Taamaakkami Inuit Ataqatigiinni iserit tamak ima aaqqissuusseqqissavarput. Taava aamma nunaqarfiit aningaasanik puussiakkaarlugit pisarput. Kisianni ullumikkut nalimmassarneqanngillat, ikittuarakasinik inullit amerlanerit pisarput inoqarnerninngaanniit. Tamakku tamaasa iluarsaatissavarput iseqqikkutta. Aap, qujanaq. Kirsten B. Isaksen, Siumuminngaanniit, illit aamma taanna apeqqut. Ja, tassa nunaqarfimmik aqutsisut maannakkut inerisarlugit aamma pisinnaatitaaffii, soorlu kompetence aalajangersaanissamut periarfissarisarlugit aallartereernikuuarput. Siumuminngaanniit siunnerfigisatta ilagilluinnarpaat taakkua piginnaasai nalilersorluaqqissaarlugit aamma suli qaffatsinneqarsinnaasut. Tamatuma saniatigut oqarpugut ila nunaqarfittagut ikiliartortut. Aamma illoqarfiit taamaapput. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfigitai taamaakkamik kommuninut nuusorneqarnissaa piffissanngorpoq. Nalimmassaanerit maannakkut ingerlapparput, naasaanngitsumik taakku ingerlanissaa qularnarpoq. Taamaammat suliffeqarfinni nuussueriarutta, taamaalilluta illoqarfiit aamma inuerukkiartornerat killilersussavarput. Ilaatigut oqartoqaraluarpoq, pitsaassusaataat tassani kivissinnaassanngikkipput. Ilumuunngilaq. Uagut maannakkut inuerukkiartornittunut oqaatigineqartartut ilarivaat ilinniarluarsimasut suliffissanik aamma pitsaasunik malersukaarinnillutik aallartarput. Taamaammat suliffeqarfiit taakku maanga kommuninut illoqarfinnut nuusoritsigit aamma suliffissat angerlarlutik piffimminninngaanniit kommunerisaminnut illoqarfimmik peroriartorsiffigisimasuminnut angerlaraqqissinnaassapput. Taamaammat aamma nunaqarfiit piorsassavarput suliffissanik aallartitsinikkut, taamaalillutik nammineerlutik aamma nunaqarfigisaminnik piginnittutut inerisaaqqinnissami periarfissaqarniassammata. Kista apereqqilaassuakkit. Nunaqarfeqarneq akisuvoq, periarfissallu ilaattut taaneqartoq tassaavoq nunaqarfiit inuussutissarsiornermik periarfissaqanngitsut, inerisarneqassanngitsut. Tamanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Uanga isumaqataanngilagut tassani Siumumi. Isumaqarpugut Siumuminngaanniit uagut nunaqarfittagut inerisaanissamut annertuunik periarfissaqarput. Assigiinngitsorpassuarnik naatitsinermik ingerlatsisinnaavugut. Aammalu ilaatigut paarmat naatitsinerit, nersitaateqarnerit, takornariaqarnermik inerisaanerunissat allarpassuasillu nunaqarfik oqaatigereerpara aallartikkatta oqaluttuassartalerujussuarnik nunaqarfittaqarpugut. Suli taakkua inerisarnerali atorluarnerali ingerlatsisinnaavugut. Angalaartarnerit ataqatigiissakkat savaateqarfinni aammalu oqaatigineqaraluarpoq ilaatigut maani aalisagaqanngitsoq maani Kujataa. Kisianni imaaginnanngilaq oqassalluni aalisagaq kisimi siunnerfigineqartariaqartoq. Periarfissat allat tamaasa qallorutsigit suleqatigiilluta periarfissat amerlassaqaat. Aap, qujanaq. Gerhard Petersen, siornatigut nunaqarfimmik imaluunniit inoqarfimmik matusisoqarnikuuvoq, tassa Qullissat. Tassani ajornartorsiuterpassuit pilerput, imerajunneq meeqqanik sumiginnaaneq, taamaattoqaqqissava? Uagut oqanngilagut matusiniarluta. Oqarpugut periarfissallit inerisartariaqarput. Taavalu aamma nalinginnaaginnarpoq taamannak periarfissamik pigaanni, taava taanna periarfissaq ujartorneqartartoq. Tamatta inuuniarnitsinni oqinnerpaaq ujartarparput. Taamaattumik Kujataa ukiuni kingullerni marlunni pingasuni sisamani 800-nik inukilliartorsimasoq inuuniarnermi atugassarititaasut oqimaapallaaqimmata. Tamakkua ilaatigut neriorsueqattaarnerit ila nalunngikkaluarpaat ukiuni kingullerni marlunni pingasuni fabrikkit taakku nunaqarfinni pineqartut matoqqasut suliaqanngitsut. Sooq taamanikkulli aalisagaqartassaannik pissarsiunngillat, uunga taliisassaasi soorlu Nanortalimmi taamaaliortoqartoq maangalu Qaqortumut. Assigiilluinnarpaa malluutit paanut Ammassivimut Qassimiunut, Eqalugaarsunullu aamma taamaaliorsinnaaneq. Qujanaq. Ja, qujanaq. Stine Egede, nunaqarfiit akisupput, matuneqassanngippata qanoq iliorniarpisi? Tassa taanna aallartikkama oqarfiup oqaatigisara, Inuit Ataqatigiinni siunnersuuteqarpugut ataatsimiititalialiortariaqarpugut. Siumukkut ataatsikkut itigartippaat inatsit aporfigalugit. Inatsit pinngornikuupput allanngortinneqarsinnaajuaannarlutik qaquguluunniit. Taamaattumik itigartitsiinnarnani allatut oqarsimassagaluarpoq. Massakkut qineqqusaaleratta nipi aamma allanngorpoq. Taamaattumik neriuutigissavara tullianik siunnersuuteqaqqikkutta inatsit taakku aporfissaasimasut misissoqqissaareerlugit, aaqqiiffissanik tunaartalerlutik siunnersuuteqaqqikkit neriuppunga nunaqarfiit eqqaamallugit tamaasa akuersissutigineqassasoq taanna. Massakkut pissutsit piviusut imaapput nunaqarfinni saaffiginnissarparujorujorujorujussuit akineqarneq ajorput. Telefonikkut imaluunniit allakkatigut akineqarneq ajorput. Telefonikkut nunaqarfimmi saaffiginnikkaangamik qanoq pineqartarpat, telefoni nooqattaarneqartarpoq. Tamakku pissutsit akuerisinnaanngilarput, nunaqarfitta uagut sullikkusupparput annertuumik assut. Ja, qujanaq. Kiista P. Isaksen naatsumik. Uagut Siumuminngaanniit piareersimavugut ineriartoqqissalluta. Pissutsit taamaattut taagerneqartut, pitsaanerusumik innuttaasunik kiffartuussinissamut aaqqiissutissanik siunnersuuteqarluta, maannakkut januaarip aallaqqaataani aamma atuutilersumi ineriartoqqissuugut ingerlatsivinnik allanut tunngatillugu. Oqaatigisariaqarpara, tikkuartuisoqartartillugu, ukua ajorpummi suppummi tikkuartuisoqartillugu. Soormitaava taava nuannersunik aamma taamatut pisoqaraangat pineq ajortoq. Ajunngilaq, akisussaaffiit tamaavisa tikillugit, nammallugit, artornaraluarpataluunniit kivitseqataasuugut, ataatsimoorluta, nunaqqatigiilluta, tulluusimaarluta, Kommune Kujallermiilluta, ineriartorfissat tamaasa isigalugit, aaqqinneqarsinnaasut tamaasa aaqqillugit. Tamatta suleqatigiittariaqarpugut aamma uagut tamatta. Ja, qujanaq. Apeqqut naggasiutissara. Apeqqut naggasiutissara tikiinnaqaara. Borgmesterinngortuartussaavormi. Qinersinermi kingullermi taaneqarnerpaaq borgmesterinngorpoq. Taasinerit 15-iinnaat tassani apeqqutaasimapput. Maannakkut taama naatsorsuutigissavarput qinigaanerpaaq borgmesterinngussasoq imaluunniit allatut ittoqassava? Siumuminngaanniit Kiista P. Isaksen. Siumuminngaanniit uagissassarpugut akisussaaffimmik tigusinissatsinnut tamatta piareersimalluta. Qinersisartut taanna aalajangissavaat, ileqquuvoq Siumumi qinerneqarnerpaaq borgmesterinngortarluni. Aa, qujanaq. Apeqqut taama taanna Gerhard Petersen. Atassumminngaanniit sassarpugut soorunami sunniuteqarfigisinnaasaq annerpaaq piniarlugu. Aammalu tassunga killissappat taava soorunami qinersisassalluta. Kisiannili taanna pisinnaanngikkutsigu taava plan B-qarpugut oqartarneratut, taava sunniuteqarfigisinnaasat tullia ujartussavarput. Taavalu aamma plan C-qarpugut, taakku pisinnaanngikkutsigit taava illuatungiliuttuusugut nukittooq. Qujanaq. Stine Egede, Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit sassarpugut allannguerusulluta. Allanngortoqartariaqalerpoq. Massakkut ajunngitsuinnaat eqqartorsinnaanngilarput, aamma oqarusuppunga qineqqusaaratta allatut ajornaqaaq aamma ajortortaa tikkuartortariaqarparput. Taamaattumik sassarpugut allanngueqataarusulluta pisariaqavimmat Kommune Kujallermi. Kommune Kujalleq ataasiusoq sullikkusukkatsigit. Taamaammat qinerneqarnerpaaq aap borgmesterinngorumaarpoq. Taanna aamma ataqqissavarput. Qujanaq. Yes. Unnummut qineqqusaartunut qujavugut, akissuteqartoq kingulliit akereeriarmat. Ullut qulingiluaannanngorput qinersinissamut Kommune Kujallermilu qinersisut aalajangissavaat kina borgmesterinngorumaarnersoq. Unnummut qujanaq. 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 Qujanaq.